Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 10 Oktober 2021. Berita ngalih hari dipunka enggau atur kreatif Perintah Sarawak ti bejalaika Revenue Re-Engineering udah mujur nyungkak asil penatai pemisi perintah negeri. Kenu ku Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, taja penatai pemisi kasar dalam menua tauka KDNK negeri nguncup 6 nyentuk 7% ba taun nya kemari tang asil ke diulih perintah negeri betambah ari 6 bilion ringgit ngagai 10 bilion asil ari atur nya. Pia mega ku iya, Perintah Sarawak udah nerima asil sepenyampau 6.8 bilion ringgit ari chukai nyual produk petroleum ungkup timpuh 2019 nyentuk September taun tu. Bagi tempoh dari 2019 hingga September tahun ini, Kerajaan Sarawak telah menerima pulangan masuk sejumlah 6.8 bilion ringgit daripada cukai jualan ke atas produk petroleum. Dengan hasil yang lebih, negeri kita mempunyai keupayaan melalui pelaksanaan pakej-pakej bantuan BKSS untuk menyerap hentakan pandemik COVID-19, khususnya kesannya kepada rakyat, kepada para peniaga kecil-kecilan dan industri kecil dan sederhana. Kepala Menteri mansutka pekara nya ba pengerami Serumpuk Negeri Sarawak nyerumba Hari Pengada Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak ke-85 diatur ba Palan Aum Borneo Kuching BCCK di Kuching kemari. Pengawa nya bela digulu TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib, bini Kepala Menteri Datin Patinggi Datuk Juma'ani Tuanku Bujang, Menteri-Menteri Kabinet enggau bala pemesai dipebasa ke bukai. Berebak enggau nya mega, Kepala Menteri nerangka pasal juluk program vaksinasyen negeri diatu udah nyapai 90% ngenapka tuchuk vaksin ungkup 18 taun ke atas ditangkan ba raban nembiak 12 nyentuk 17, nyau deka manggai 75% udah nerima dos keterubah. Ku iya, nengah strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030, pengandal pemerana pukuk ngagai status ekonomi Sarawak chukup tinggi laban perintah negeri ngembuan strategi pemansang ke mungkur semua enggau sistematik lalu ulih terus nyungkak pengerembai ekonomi. Nangkan ke nya, ku iya, atur kontrak dagang ngandalka minyak sawit mata Malaysia Timur mega deka mantu nyungkak pemansang industri minyak sawit Sarawak ngagai tikas ke lebih tinggi. Terbaharu, pada 4 Oktober lepas, Bursa Malaysia Derivatives Berhad telah melancarkan pelaksanaan kontrak niaga harapan minyak sawit mentah Malaysia Timur atau East Malaysia Crude Palm Oil Futures FEPO yang akan membantu meningkatkan pembangunan industri minyak sawit Sarawak ke tahap yang lebih tinggi. Dengan peluang untuk mendapatkan harga yang lebih baik dengan minyak kelapa sawit kita dibuka kepada pasaran hadapan atau futures trading. Ini sekaligus memberi lebih banyak peluang pekerjaan kepada penduduk Sarawak, memandangkan Sarawak merupakan penyumbang utama kepada pengeluaran minyak sawit mentah dan saya menjangkakan dalam tempoh 2 tahun lagi Sarawak akan menjadi pengeluar minyak sawit terbesar negara dengan keluaran melebihi kadar sedia ada sebanyak 4 juta tan setahun. Kenu ku Kepala Menteri mega, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka terus nulak semua pekara ke ulih nyeruga penyerakup bansa enggau pengarap ba Sarawak ungkup pengelantang negeri tu. Berita udah tu, Opis Pengarap Islam Sarawak JAIS bagi menua Miri bisi ngulu pengawa gempuru sampi ba Masjid Darul Istiqamah, Kampung Luak kena hari 5 nyerumba Hari Pengada TYT Negeri Sarawak ke-85. Urang 100 ikut sidak ke ngulu pengawa nya ngepunka pengawa sembiang solat maghrib ditangkan maca surah Yasin diulu ke imam bagi menua Miri Ustaz Sharafuddin Suaud. Udahnya mending ke licha khas dikumbai TYT Payung Penyerakup dikenatai ke Ustaz Rushaidin Othman. Sepenembu pengawa sembiang solat Isyak, pengawa nya ditutup enggau pengawa besampika diuluka Imam Bagi Menua Miri. Terus nampung isi berita, urung 37 ruang bilik ari Rumah Radin Wilson Rabai di Penebak Ulu Layar Betong nerima bantu barang pemakai tambah ari Sapit Kepala Menteri ke mega Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Bantu nya dikena ngelempungka tating penusah sida ke diasuh nitihka atur mindah betagang dipekul PKPD nyentuk 15 Oktober 2021. Pengawa nganjung barang pemakai nya dikemujur Palan Servis Adun Bukit Saban sereta disuak dengan Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua Betong ungkup bala penerima kemari. Bejaku ngarika penerima bantu, Tuai Rumah Radin beri puji enggau terima kasih ngagi Adun Bukit Saban laban udah beratika penusah sida serumah ke benung PKPD. Berebak enggau nya, Datuk Amar Douglas mega bisi meri bantu barang pemakai ngagai sepintu ruang bilik ba Rumah Panjai Tembawai Tinting Layar Betong enggau tiga ruang bilik raban bansa Cina ba Pasar Sepauh ke benung kuarantin. Di Meradong, 9 agi gerija enggau kuil di Bintangor nerima bantu ari unit perkara pengarap bukai Unifor. Kenu ke Adun Meradong, Dato' Ding Kuong Hing, penyampau semua ke agi belanja ke diberi ianya RM820,000 dikena ngemanahka rumah sembiang bekaul. First of all, I would like to thank the Sarawak government, especially our Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, for giving out this grant through Unifor. This morning we are going to distribute a grant to nine different religious bodies, totaling 820,000. I'd like to thank Unifor under the leadership of Yang Berhormat Dato' Amar Douglas Uggah and the Director of Unifor, Mr. Richard Long, for helping the other religious bodies in Meradong district. Maya nerang ngagai UKAS pengudah nyuak ke agi belanja ari Unifor kemari, Dato' Ding madah Sarawak cukup nyelai laban belak mantu rumah sembiang ditu ngena belanja diri dibanding dengan negeri bukai. Nya alai ia nesau raya terus meri sukung ngagai perintah negeri ngambil ke agi belanja ari Unifor oleh disambung niting tahun ngagai mayu rumah sembiang lebih agi bak Bintangor. Di Dun Tupong, program belanja Facilitation Bertanam Bertupi AFF oleh mantu raban pedagang bertanam bertupi nambah ke penatai pemisi nengah bermacam cara. Kenu ku Adun Tupong, Fazruddin Abdul Rahman antara bantu ke bisi disedia bakal program fertigation, program agro pemakai, nupi capi nginang kelulut, sistem hidroponik, berkebun bak negeri ngau projek nupi ikan dalam sangkar. Ko ia program tu bisi disedia ke bak semua sitak dun di negeri Sarawak yang kau bak negeri bakal di Dun Tupong serta mayu aktiviti bertupi oleh dikerja dikena nambah ke penatai pemisi diri sebilik. Jadi ini merupakan jenis-jenis pertanian yang masih dapat dijalankan di kawasan bandar dan Agriculture Facilitation Fund ini banyak betul membantu pengusaha-pengusaha ataupun usahawan-usahawan pertanian ini. Jadi di kawasan Tupong lebih kurang 200 orang penerima dengan bajet 1 juta ringgit pada tahun ini. Ia madah munyinya maya dirandau pengudah pengawak kelaik nyua ke bantu kereban orang berikan BIPPN ungkup Dun Tupong bak laman kedai kereban PPK Kuching hari 5. Berebak ngonya, ia megak madah bisi 12 ikut orang berikan basita Dun Tupong udah nerima BIPPN ke ungkus 2,000 ringgit siko. Ini merupakan program kementerian di bawah Jabatan Pertanian di mana mereka membantu nelayan darat dan nelayan laut dalam membekalkan peralatan-peralatan yang telah kita sampaikan sebentar tadi. Nangkan kenya, siko ari penerima bantu, Amit Janggat Madah yang beri terima kasih besar ngagai perintah laban udah beri bantunya. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Talian dari Sarawak yang memberikan kami nelayan tempatan kami di kampung Paru Sejak lah. Terima kasih juga yang menyumbangkan beri alatan kami tu dari penilaian. Di Lawas, proses vaksinasyen ke diatur ba Palan Meri Vaksin PPV Klinik Pengerai Lawas diatur nengah chara datai kediri tauka walk-in lebih agi ungkup peranak pelilih nya ke baru ngerejister diri kena kelawang tauka ngelebus hari bulan nerima vaksin dos kedua. Asil perati UKAS kemari, penatai mensia mayuh ba PPV nya chukup ngemantup ati sereta lebih 200 penerima datai dibanding semina 100 dos vaksin ke disedia sebedau tu. Nya alai pengatur PPV Klinik Pengerai Lawas ngelalau mensia mayuh ke enda ulih datai terima vaksin sehari nya tau datai baru kena Hari Minggu. Ngalih ngagai ripot ninting hari Covid-19, Sarawak ngerikodka 1126 kes baru kemari sereta ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 223,507. JPBN Sarawak nengah penerang berita madahka kes baru nya ditemu ba 36 pelilih menua baka ke diripih tu. Bela dipadah iya nya 14 kes pemati baru ketegal Covid-19, mungkur semilan iku lelaki enggau lima iku indu ke beumur antara 31 nyentuk 89 taun. Nangkan ke nya, JPBN Sarawak madahka bisi tiga kluster punas, iya nya Kluster Tanjung Kibong 2, Sibu, Kluster Menuang Baru, Limbang enggau Kluster Sawit 16, Beluru. Tu ngujungka penyampau kluster ke agi ngerekai tinggal 77 iti. Udah nya JPBN Sarawak madahka Rumah Tommy Ulu Empit diasuh nitihka atur mindah betagang dipekul PKPD. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak ngeripihka 16 palan udah abis timpuh PKPD baka ke ayan tu. Naka tu dulu edisi Ngalih Hari begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin UKAS tu, pesan nuju mensia mayuh ari Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas, kitai nyaga diri, jaga Sarawak, intu Sarawak. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safety kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize while others when you have arrived in your place, and avoid social gathering.